Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, añára Ruáingga murubbi hózorot ókkol, háñcor anda kuráru, foror fuale natúntu. Ére háñce anda fariyaré umót boiyé. Boiyé dé 40 din lage, kuráiye 1 mac lage, háñce 40 din lage. Toi háñce ekkána andar uore umót mazé hom boiyé, zodi híbaré umót node dé óito gile, háñce anda farat táke, giróstor faida óibolla buli, kuráre de duwa. Toi háñce yó anda umót boiyaré só fúça, 40 din foijjonto lage, andar uore hom táke hísafe. Ji mottú endilla ekkán hotá monot foijjé, yián ekkána gorí fúni soó. Hawa de kuila, hawaiye bahá bañdé, anda fare, kuilaiye bahá nobañdé, bahá nobañdíyaré anda fare só fúça keéngorí hoilé. Toi hawaiye hoçé bahá bañdé kuila niye tuaibó. Tuaite tuaite zodi hawaiye honikka bahá bañdé dé óito gile, héçe zodi hawa niye anda uggúa faijjé dé óito gile, kuila niye uggúa zaiyaré anda fare, hawar bahát mazé. Toi haiyá kuila niye uggúa faille, hawa niye uggúa faille, en goitte goitte anda ziyottor mazé beci ói zaibói, hawa niye umót boibó. Umót boiyaré ziyottor mazé andattún só niyolibó, só niyolile baade hawa niye zodi hé bañcáttu, baháttu honikka gile goi, kuila niye zaiyaré adár hába, hawa ni sóre beggúnoré hába, adár hába, aijjó mannó fúçe duwa, adár hába, dunúwaiye hába. Lekin kuila niye sur gorí gorí háwa, adáre de sóre, ziyottor mazé awas niyolibó, hawa ni sóttun koó, koó, koó goríbo hawa sóttun, anda íbattú diye. Toi kuilanir andattú ziba niki só niyolibó, híbattú awas niyolibó de, kukukuk, kukukuk. Endilla kuilanir sóttu awas niyolibó. Ziyottor mazé awase forók ói zaibó goi, hawa niye keén goríbo, awas sai sai aró hoóñribó, kuilaniye areggúa gasóttu soñi gorí tákibo. Ziyottót hoóñribó, baade hawa ni gilé goi, kuilaniye só híbar híba awas sai sai aró loiyaré aái zaibó goi. Uggúa, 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 uggúa loiyaré fakór bútore gorí gorí loiyaré áñçai félaibó. Awas dóri dóri aró. Tóile dunúwa ek dhoilla, rong ek dhoilla, awas forók de. Añára yó zedún niki Ruáingga así, duniyair mazé zedún dec asé, hítara dec ókkol banaiyé dé, hítarar fuaindólla bahá baindé dé. Ruáingga ókkole endilla kuilar dóilla begairot de añára, eçé utótte ek lombor aññí, endilla aññí begairot de, ar ezzone bahá baindé dé, íbar mazé só fuçaiyí. Ziyottór mazé só ar ezzonor bahár mazé Pakistane, Pakistanilla bahá baindé dé, yián dec banaiyé dé. Eçé añára Ruáingga zaiyóre anda fari só fuçair, Thailandor mazé fuçair, endilla Malaysiat fuçair, Bangladecot fuçair, Dubait fuçair, Saudi Arobot fuçair. Añára yó héndilla kuilar dóilla begairot koum dé, hétolla ar ezzonor bahár mazé anda fariyaré só fuçai, baade añára só ikká ikká niyolile juazate dóre, fulice dóre, dhaktahánar mazé dabai goittó no deké awas loi forók óiye dé. Lekin hítara yó musolman, añára yó musolman, cokole forók óiye, awase forók óiye. Allaye duniyair mazé zeduggún insan banaiyé, ezzonor cokol loi ar ezzonor loi nomiya fán gorí banaiyé dé, íbar nam Allah. Ze zeduggún insan asé, itar awas loi ar uitar awas loi nomiya, itar cokol loi uitar cokol loi nomiya. Eéngorí gorí Allaye alok alok gorí banaiyé dé, yián Allar kudurot, yián Allaye fare dé. Ze honó mecinottú, ze honó ekkán sis tiyarot dóite gile beggún ek dhoilla ó. Te Allaye uggúa mecinottú, uggúa fuçottú hoto dhoilla dhoilla gorí aró tiyar gorí fare dé híba Allah. Toi ziyán niki agottún háñcor anda kurarum, foror fua natúntum, endilla kuila edde hawaiyó, endilla dunúwa ek rongor, ek dhoilla, lekin awase forók. Ruáingga hoóde iíne endilla gairot sára de, ziyón loot faibo ar ezzonor bahár mazé anda fuçaiyaré, anda fari só fuça. Acá gorí de nizor bahá nize tuaiyaré. Kucíc goríyaroi, añárar bahár mazé zaiyaroi, añára anda faille goi bála óibo buli acá gorír. Zubanor mutallek ó endilla, kiyé uitar zuban loi farafuri goré, kiyé itar zuban loi farafuri goré. Pakistanottú fori aiccí de ítara, soli aiccí de ítara, hoó de Pakistan zindabad. Bangladecóttu aiccí de ítara Bangladec zindabad. Saudi Arobot óiye de fuain suain ítara Saudi Arob zindabad en hoór. Lekin nizor woton, añárar nagi haçar dec, zormostán, ziyán niki Arkan, keéngoillé añára Arkanor loi taiyúm, keéngoillé nizor madiri zuban, maye cíkail de zuban, híbare añára farafuri goríyum. Acá gorír onora báiyainde bout hotá hoiyó, muiyó ekkán hotá hoiyúm de asé, hotá yiánor mazé báhibálla buliyaroi hárek báiye kucíc goríba, naraz óibar honó kessú nái. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.